Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. List do Rzymian, 10 rozdział, 9 werset. Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. List do Rzymian 5:1. Czym jest wiara wspomniana w tych miejscach? Kiedy Bóg przemawia przez swoje słowo, to czyż mógłby mówić nieprawdę? Czyż nie jest On jedynym, który może powiedzieć nam, ludziom, jak jest rzeczywiście? Dziś Bóg przemawia do człowieka przez swoje słowa zawarte w Biblii, ale kto nie wierzy w Boga, uczynił go kłamcą, gdyż nie uwierzył świadectwu, które Bóg złożył o Synu swoim, jak komunikuje nam pierwszy list Jana, 5 rozdział, 10 werset. Tak więc człowiek jest odpowiedzialny, aby przyjąć prawdziwe świadectwo Boże, czyli uwierzyć. Wiara nie jest jakimś własnym wyobrażeniem Boga lub filozofią, albo co gorsza religią. Nie polega też na kultywowaniu tradycji lub przekazywaniu wiary kolejnym pokoleniom. Wiara jest osobistą, pokorną postawą prowadzącą człowieka do uznania autorytetu Słowa Bożego, które wyraźnie mówi, że w oczach świętego Boga człowiek jest upadłym grzesznikiem. Zatem Bóg jest tym, który przemawia, a wiara w Jego słowo zmusza ludzkie argumenty do milczenia. Wiara uznaje również to, co Bóg mówi o człowieku, ale przede wszystkim przyjmuje to, co Bóg mówi o swoim Synu, Panu Jezusie Chrystusie. Wiara jest szczera, wiara więc jest szczera, cierpliwa i posłuszna, gdyż respektuje prawa Boże. Wiara widzi Boga jako sędziego, ale także jako tego, który jeszcze dziś oferuje ludziom łaskę. Wierzyć oznacza znać Boga, który doskonale objawił się swoim Synu. Bóg jest tym, który słyszy, mówi i odpowiada na wiarę człowieka. Wiara jest więc żywą relacją z Bogiem, który dla wierzącej osoby staje się Ojcem, oraz relacją z Bogiem Synem Jezusem Chrystusem, który jest jedynym Zbawicielem. Czy ty uwierzyłeś już Panu Jezusowi Chrystusowi? Uwierz Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Jeśli odejdziesz z tej ziemi, nie uwierzywszy w Pana Jezusa, będziesz na zawsze zgubiony, potępiony.